Tuaj tsis tuaj? Puab tsis tuaj no. Yog kuv av peb teem tuaj nug saib yog Suav npav no Suav li caag ua no ces ib yam li mej taug tid zoo sab no ces coj mus tid. Khaum rov qaab lug tim nuav lawm ces yuav raug rov tim nuav li caag kuj tsis paub ne. Li koj tais taug dluav xwb puas teg tawv puas caag ne? Txhav tag li lawm. Mob hab los yog txhav twj xwb? Thaum kws tais tag koj, puav leej tais koj puab muab los koj ntej coj koj tuaj xwb puas yog? Tus Suav tuaj nws nyob hov ces tsis los ces nws mus tsev ces kuv coob tshwm tuaj mus teem tsuav nws mam tuaj thiab. Ua hov li. Tus tub nkawd ib tseg hab los. Koj tub nkawd ib tseg li hos. Tej Suav muab los twb tsis tau li os, tab Suav muab muab tshuaj. Koj them zog xwb hos. Cas meb ua qhov chaw ko meb tsis mus saib qhov chaw, saib ua los tsis los. Ua li hos. Pas tab koj tsis ncu has koj thaij qhov video pheej suab. Ua zaub, qhov teb zaub es yog qhov khawb kwj nrag qab, ib nyuag thob nrag qab ne. Tab Suav muab sai kom sab es Suav ua aav loj aav sau Suav maim es Suav ua ib nyuag. Tsis yog aav ne, yog ib cov nqaij ne, aav ne ces ntshe twb tsis sab. Aav xwb ces phom xwb, kuj yog nqaij xyaw ib dlaim hab no, ob peb dlaim no. Cov nqaij, cov nqaij, cov nqaij tej lub tej lub. Mej has Suav, Suav muab npam tus nyab Suav cas. Nyaj mas kuv tuaj seb puab ib yam zog kuv ua caag ua ces ua caag yus twb muaj cai dua hab, yus muaj cai dua hab tab mas cas puab tuaj khaum xab, puab tuaj khaum xab tag hab puab keem tsa yog caag ua. Ua ces peb mus ntawd hos. Peb saib qhov ntawd. Khaws los mas los khaws ib lub xwb, koj paub nqa tsis paub. Lub no lub maiv tshaj puas yog? Koj ces, koj tsis paub nqa ces tso koj txiv nqa. Khaws zoo, khaws zoo koj tseem ces koj tag nim muaj. Ha? Hluas maiv nyob tod tag puas yog? Koj tsis, peb saib, kuv lub maiv rau tag nrho, muaj koj nram lub. Nó bảo nó không để ý và nó sạch xong là nó bị tê trên tay hết rồi. Không khỏi thế nào. Thì cái đấy chưa băng được. Trên kia nó không ăn, không, nhưng mà chồng nó muốn mang về bên kia thì cũng phải cho nó mang về bên kia chứ. Không, chị nó đang sang mà. Chị của thằng này đang sang mà. Chị đang sang đây à? Thấy cái đứa kia nó bảo nó vừa mượn máy điện thoại để gọi cho người nhà nó bên kia, người nhà nó bên kia đang sang mà. Bảo là, chồng bảo là không ai sang sao ấy. Không ai sang là cái đấy là mình tí gia đình mình bàn với nhau. Sau khi xong việc là bàn với nhau. Vâng, vâng. Con cháu nó đưa đi xem chỗ kia, khám sát một tí. Coj peb saib tub, koj paub lub tsev coj peb saib qhov chaw. Mus nruab nrab peb mus muab xes rau, peb muab xes maiv rau. Peb thauj koj xwb mas. Ces peb sib qhov chaw. Mej tuaj pem tsev tuaj Huam? Tuaj ib plag xwb. Qab ntxeev ua li. Có, xe nó đang ở chỗ trọ. Bây giờ đứa cháu này đưa đi lấy về. Vâng. Có giấy tờ gì, đồ đạc gì thì lấy về đây. Không tí thì đỡ phải quay xuống dưới đấy lấy. Mất thời gian ra. Koj ces tsis pum qab tsees ces mej tub mej yug ces nram lawm ces mej saib xwb cas. Cov no tshuav nam ces dlai nam ho cov no nam lawm ces ob leeg yug ces coj mus tu cia li. Yog cov neej tsaa yuav no los nrug puab nyob, neej tsaa tsis yuav no los tsis nrug mej nyob thiab nrug twg nyob. Cov tsis muaj tub ces mus yuav los mas ib tug coj mus tu los mas. Yog nam nyob ces dlai nam, nam tsis nyob ces cov yug xwb. Pheej suab coj ib mus tom qhov chaw no, koj puas mus? Mus tom qhov chaw tom xauv tav, qhov kws tais hab ne. Koj ces nrug ib mus, ib mus tsheb, mus tsheb. Koj ces pheej suab coj ib mus, coj mus tom qhov chaw, coj muab kab kawb tom u na. Vướng vào đấy thì đâm ra nó mới bị. Còn chồng nó thì lại bị ở người, ở hông này này. Nó ở đây. Thì đang nhảy lên mà cả hai vợ chồng cùng nhảy lên thì chắc nhảy không kịp. Đất nó nặng quá rồi, cái tường nó không chịu nổi ấy. Thì nó mới... Qhov niag ko xwb hos. Ntshe ob tug nyob huv a. Nyob huv ntshe ib yam kws nws qaug nws tsis yeej li. Cas ab ntau lawm hos. Cái đất nhiều nó không chịu nổi rồi cái tường. Yog nuaj tag đây. Yog ua qhov nuaj tag. Cái tường xây này nó không đóng cột, phải có cái cột chặt vào. No ntshab lug li no. Ntshe puab muab qhov no ua, muab lub maiv khawb ne, puab muab lub maiv khawb ne vees dua rhu los ne. Yog thob hu no tas ne, nyim tas mus hlau tiag. Thob no nkaus. Cov no vau lug ne. Puab muab maiv khawb, tub, puab maiv khawb phoj puas yog? Es puab muab lub maiv khawb no phoj mas muab koj nram lug puas yog? Dlaim twg, dlaim nyuag twg no nyias thev hos, nyias thev npaum koj av cas ne. Ib tug tais tom ntej, tus yawg ces nyob tom no. Tub tsaug tais, tus yawg nyob no. Koj txiv nyob no puas yog? Kuv hov nis yuav lub maiv no tej kuv tau paub tsoom cov maiv no koj Hmoob kuas ib qhov ntawm kws tais ob tug nuav coj moog peb los qhawb saib. Tus nuav yog tus yawg qub. Koj npuv nyob no. Koj npuv nyob tom qhov no tais tom qhov no. Koj txiv tes taag le puas yog? Nó chỉ là mỗi cái chỗ này thôi mà nó chết người này. Đây là từ 68, 70 của trâu.